الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم. صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وقال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب وعابر السبيل. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من آخر كلامه بقول لا إله إلا الله دخل الجنة. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد،
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala, kahit na miya pato terkitano nagyang kutua di tano di ka pagumanuman iku kapupanalamat itano si iku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa sumansu Allah subhanahu wa ta'ala na tantur tano amalay gagaw ay ako nakalay gagaw Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga uripun yan na makapito po lumatakap so gagaw ina si iku atayan na may taka na mas malay gagaw so Allah subhanahu wa ta'ala kung mga urip niya. So Allah subhanahu wa ta'ala na aya kalaya ni gagaw si iku mga urip niyan na si iku din yang kirampan kapagad na dan yang kirampan kaadna sa giyang kaya dunia na si iku sulod dumya kalimagatos ragun na piniki-kumplito niya nagyang kaya dunia para da mapuknu ulangun sirano to mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na supan sukyad na niyar kita no sa giyang kaya dunia inad niyan so amatan no Adam alayhi salam na sampai sa giyang kaya masa o kaya pakatundod-tundog ng mga kaadniyan na adaniyan ang daray nun nagyang kaya lang na kaadniyan kapangburang niyan sa mga sugo panggurang na niyan sa mga sugo mana sa mga ambi agu sa mga rasul pantag sa giyang kuto agagaw niyang kiran saan siran di ketaridadag o kibabatugiran o di ina kapupaginitawiran sa kaya dunia kaya masong kadiran na giyang kuto kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala ay pagintaw sa kaya dunia sabab ito sa kagiyaso Allah subhanahu wa ta'ala na aya ko nakiad na niyang kumanga manusia sa giyang kaya dunia nagibwa kapakapanggalbakan niyang kiran sa panunuatan si irkaniya na Allah subhanahu wa ta'ala ka ayat itu ingediran tatap siranon nagyang kuto orian o kapaka pingediran sa giyang kaya dunia na suka pakatugalin na rang kung anong hari kiyama nagyuti tatap akapagingdan ulangon na orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na yuti dan yang kinderay nun si iku mga orip niyan kapangburang na niyan asugo si iku mga nabi niya na gusto mga rasul mi alwi asyugo yan si isagyang kaya dunia ang mga nabi niyan na labi magatos ng gibu pantag buto sa gagaw si iku mga orip niyan andamanaya ikakadagayran sa giyang kuto lalang ay paginitawiran sang kaya dunia. So Allah subhanahu wa ta'ala na did na kabayayan sa baad na mataridadag si iku lang na orip niyan kaayad na kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala na lang na orip niyan na palapalaya din na makalibri ko na raka jahannam sa palapalaya siran din na makasulod ko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala gay ka panalamat itano si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa datara iyagiyang kaya masa iniawi diwa akal anda man na yung pama na di itano di ka pamakatadma ko mga ginawa tano anda man na di itano di ka pamakatadma si iku mga pamilya tano sagiyang kaya kibabatog tano sagiyang kaya dunia aya pakitadman tano ko mga ginawa tano na suki papantag tano ko Allah subhanahu wa ta'ala kami aluid na yung Allah subhanahu wa ta'ala bitiru yan na fazakir inna zikra tanfa'ul mu'minin pamakatadmakan watigyan ka mata-mataan na suka pamakatadam na pakang gaya guna sa iku mga mu'min giyang kaya ditan di ka pamakatadma ko mga ginawa tano kapag pamakatadma tano sa iku mga pamilya tano mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala na pakang gaya niya guna si erki tano sabab sa taufiq kay Allah subhanahu wa ta'ala inibigay niya na katrang sa adniman to amialang ba si iku mga umur tanong mga urip no Allah pipirabod na igawi pipiraulan
Pipirarago na lamba sa giyang ka mga umurtan mo. Na makapanggaga na tatano mga urip no Allah. Magiyug tano. Anta ka maganda tano mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Na magato sedeng ka porsinto. Na makapanggaga na tatano. Nasa susunaya kang gaganata. Kaditano din na makapamagilaya. Kupipirang giburagun mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya po pinutulan tanong mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na magatos ka porsyento na mapanggulola sabab sa inaluyan ng Allah. Pitero Allah subhanahu wa ta'ala yung kotabiyati at tanong akatiro yan. Kayfa takfuruna billah. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala andaman ay atigiyan ni maluniyo kasi sang kasi ikwallah. Baniyo di kasasabuti. Aya manggugulaw lang niyo sa giyang kutwa masa ada kano panadnaw Allah subhanahu wa ta'ala na dedin abaniyo kipantag sang kaya dunia. Sa aya kaya paka pagingadiyo sang kaya dunia na inadun kano Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia. Ugay datigo Allah subhanahu wa ta'ala na orya na kiyad na korkano sa giyang kaya dunia. Napakaw kita nakan sa kanubuyot tigyan sa kapatay. Na oryano kapakaw kitiw sa kapatay. Napaguyag nakan sa kanop manatigo Allah subhanahu wa ta'ala. Ka oryan yan napakandud nakan sa kanu sa tingko nga paladak natigo Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya kialimod tano na apya ditan tumala akalilimod mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na open dilim-dilim na nag-iipinakamapya. Pinakabulawan, pinakamunti ako mga oras tano. Kaayay manto ay pagawin na tano akal nagyang ka tituwa mapanggulola ko mga ginawa tano. Tituwa mapanggulola ko pipira gawi ipipira wala ng pipira agarago ni manto mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Yanan so kapanggaga na tatano akatugalin tano ko mga kubur tano mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Biyabidu Allah subhanahu wa ta'ala katero. Agyang ko tabiyat ya tanong panapod. Yang ko takiatiruan yan. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun nafsin za'iqatul maut. Lalu natigo Allah SWT kiaman sukan sa niyama. Napaka taamanakan sa kapatay. Bapa namanya sigurado na ay pandapati wa palayan aniwatan adni man tuwas suok romuartan mga orip no Allah na miyatang kadudin ay apakah taamatan din sa kapatay. Andi katinian di pakaisyo na suka katinian mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala na benar ko iman to nasisita no sagyang kay modern world upama na so mga scientist na kaya miyakaliw siran sang kaya dunia kaya sunganiran sa mga planeta nag-YouTube imiantokiran ugay na sumakapantag ko kapakataling mo kapatay na daataw o buong pakanto. Sabab sa piyagmaanan wallah subhanahu wa ta'ala. Ay kaya tiroon wallah subhanahu wa ta'ala wa ma tadri nafsum ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Dikatawan o pitenggisanar kanu atigo Allah antunay mapanggulaw na mapita. Di panakatawan no piteng gisana kano ando no nadarpay kuang kanoron sa niyaw malakal maut. Allahu Akbar. Mangorip na Allah. Inauditan no katawan antunay kepitaan rakatan. Inauditan no katawan antunonon. Igiyang kay sembiyo lanunan nakiyaganatan ta so pamilyan ta mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuti igiyang kay oras. Akyat Timoyo. Ang mga babae may kuwagama na tanto ini ang malayar gasi ko mga orasyo sabab sa giyay oras
akiti uli no mga pamikiran tano ko tituan tapakiadnar katano Allah subhanahu wa ta'ala sang kanya. Yung kaya kapag mo kapatay mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala, nalangon din na kaadano Allah subhanahu wa ta'ala na palapalaya din na palapalayon din na pagkakita no Allah subhanahu wa ta'ala. Sumiyangaw na anta no mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala na anda sila na matatago, palapalaya sila din ni manto siku mga kubur. Sumang amat tano adato, mga inat tano abay, nas oriano kinidulugan tano kirana ko mga kuburin na mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala, na apiyam ya kaisa na dasiran din na makasurat. Sir kita no abay na may isi anto na manggugulaw la tano. Mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala, o bagyang kaya kapakapanggaga na tatano, na siguradud na. Siguradud ang makapanggaga na tatano. Miyang gulo lari si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miyatay si ama yan, miyatay si ina yan, miyatay sa mga sasarigan niya ng mga tao, miya sagad na kapataya, sudarudo pa yan na panganugunan yan, ayaw pa na pagpakasuporta. Na miyas miyaw na mandud sa limu Allah subhanahu wa ta'ala so Khadijah bintu Khuwailid radiyallahu anha adis kaniyan, mga orip na Allah. Aw na, miyang gulo-gulo tuwari ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa katanong panay, ini manggulolar kita wakang kaya kapakapunggaga na tatan. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na papandapat ini akyar rumah sa ini ng mga orip na Allah. So din so kaya pakatepi o Amina Abu Abdullah amaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kalabi-labi sa ula na kaya pakatepiran na miya rimbita din so Amina. Na so kaya rimbito Amina na miya pamikir o Abdullah at tigin ang daga-dagang ako sa ipetiyagarakan sa kaya kapagkarita ng kaya karumako. Napakagaan taas sumiyong sa Sam mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala sa amin daga-dagang roo. Na si ko kaya ganapian ro pumaka limaw lang si sagyong kuto kaya dagang yan. Na miya pamikiran at tigyan na sa manaya na kiyatianan din so amin na nakinanglan na makamgalingan ako. Na so kaya balingyan na mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na sa ibo mini sampay sa Madina o kapunian sa Sham ay aptero na Sham imanto nag-Iraq na darampay na sa Makkah mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na miya sakit sa kaniyan na datan tumatika kauto siko kiniraw to tutuli si isa Makkah na sumiyong so Abdul Muttalib bagusuka ka kumamatay na so Harith sa Madina na dairan rauta so Abdullah na minilabang din mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Sama nito na ayabu aida do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakan naman namulan aka kikaw gatanong bedin no inayan mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na miya din si amayan. Agiyap manahimbota so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pakaganta sa damatagi kuro Amina kaya miya katagi kuro na so kalimatus Saadiyah na si ko kakaganap yan na namrago na idadiyan na piya kakasuniyang buko ina iyan na so Amina. Na kagiyang makakasi ko Amina na babudi umang gawin na makasagad di so Amina sa giyang kutwa kaya pakakasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Erkanian sawab sa uman sira na makanaw na pangangarkan niya na sububuian na pagpakagiraw hitigyan na babukulay. Inwat tigyan ko katatagwakan. Inakulay at tigyan na ino. Giyang kuto katatagwakan na sa giyang kuto. At yadi na niyurak na tigyan na sumanga padak na mga wata na ay po pagkataling mo na po pagkabuntulon na sumanga amayran na gusto mga inairan. Sa na tigyan na miya sa labu. Kaya po pagkaumarakan na sa katigyan na gusto ang maak na dato. Hey, inakuha tigyan na ando ba sa tigyan na matatago so ang maakan. So Amina, natanto ang pagkasakitan na aya miya pamikirian nawitan niyang budin sa Madina so watayang kadinian nung pagmaan. Nakagiyang makasunsiran sa Madina na ini pangingisayan kung mga lulut yan sa Madina ang dami nilubang so karumanian. Nakagiyang makasunsiran sang kutwadarpa alalabangan si Iko Abdullah na piyakat tapadian din na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakagiyang mapakatapadian na papangar kaniya na swatayan.
Apa pakagiraw, hey ikaritang ko na suki pagisa nakakwama ka. Nagyang kaya tigyan na dalapuan tayo man tuwadar pa. Nasiya tigyan na mililabang suwama ka. Amya kalabi-labi sa wala na tigyan na kaya pakatupi amya tigyan ni karitang ko. Nagumiyan na tatigyan sa walay na din na tigyan na makambalingan kada kami din makapagili ang pirma. Naman ito, amang ito Rasulullah. Nasimiyang gululo ito ko Rasulullah, nasira ka tanap lang. Namiyaga kas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so inay na pagpakagiraw hay inako. Nanay no ko natigyan. Umiyatang kaniman to sa ginawa ko, di ako na nagpakatalo ama. Okay na tigyan hay ina na asarat tigyan na pagkadingilan na kan sa kana mapipiyad na ginawa ko. Pag ganun ta sa tutul sa dasiran na mati sa Madina, namimbalingan siran si isa magkatal mukarrama. Ugay nagyang ko tuwa ka pambalingiran na sasatiman din na yung damihan na pasiran na miya sakit su inayan na swami na. Si Idin salala na kaya pantagan na kaya sakit tu amina. Nasambi daw tuwa sakit ang kuta minita na ko amina kasudin su kaya sakit tiron. Sudin su kaya sakit yan na din na makatirok. Kabudin di makapagataat sang kutuwa masakit na miya damihan. O manaduman sa lagyang kutuwa masakit na magkasiyan na suwatayan. Na magakasamang buo Muhammad na pagpakagiraw ay tigyan inako. Na pamagabagar ka tigyan. Kaantuno ni miyang bulawlak ko at tigyan o pamauba kong kapanayin ganate. Antaw na tigyan ikiniilanakan. Pangawari po na Allah SWT. Miya katalot-talog awiya kaya sakit tuwamina. Nakiadaan sa niya o mangawari po na Allah SWT. Tiyari mo Allah SWT. Sa sidin sadang o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naman na marago na idadiyan. Sagyang koto amasa. Sagyang koto adinian di kapakang bayo-bayo ka. Hey, tigyan na Muhammad na miya. Tang kaniman tuwa tigyan. Ada kedingilan na kaamakan. Ada penagkedingilan na ay naakakayman to nagyan at tang kanian. Hey, Muhammad na antunaw na tigyan ni panggulaulaan na ka. Yuto mga oripulalas manatala. Eh kapag panutulan tanong kami ang gulaulay ni ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiadaan sa ama, kiadaan sa ina, nagyayo pa man na dalil sa didin dua-dua mga orip pano Allah subhanahu wa ta'ala na makapanggaga na tatano si sagyang kaya dunia. Kagiya makapanggaga na tatan. Anto na'y preparadun tano mga orip pano Allah. Anto na'y preparadun tano sagyang kaya kapanggaga na tatano si sagyang kaya dunia na miya timo-timo kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Miya timo-timo kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Agka pakainda mangorip no Allah subhanahu wa ta'ala. Apala-palaya tanod na miya kambantay sa di sakaratal maut. Miya kambantay sa ipalabang mangorip no Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na melay tanwa di sakaratal maut. Abo na ipagpangubay na sa mga tamukyan. Abo na ipagpangubay na sa mga diplomanian. O di na ba ni pagpangubay na sa mga pasbook yan, mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya buwa pagkiubay ra ka mga ulama. Na pagpagkabusalang kaya na pagpakagiraw sila na haybain na panibabay ka. Na panimama ka daw to. Sabang kadimi sabot so la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala, mga baik ko nga may Islam, etitualoto, si isagyang kutwa kap sa karatal maut ta. Gebu etituat tamok akadingilan ta. Agyang kaya la ilaha illallah. Kagebu ka penarigan tano ko kakuir kita no sa niyo malakal maut mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Si kumiyaw na amasa mga orip na Allah. Si kumiyaw na amasa na pupayagupan sumalakal maut. Baniyan din na pagkatutok sa pinto. Assalamualaikum, ya bani Adam, na makasulod si ko sa ating manawalay, na makagiraw sumalakal maut tahi buota ano Adam. Na igira ay kuan niyan sa niyawa na suina na tina pamangani kanong sarila kinayo kakuan na sa niyawa. Pamangani kanong sarila kaya mayo kakuan na sa niyawa. O di na ay kuan niyan sa niyawa na swata na pagpakagira inao.
narilaing ka ng kayawat akakaku enakan sa niyawa. Ugay na igira ayamya sala kakiyakuan sa niyawa na suamaw mga wata. Nakagiya tabir ka ng mga bay. Na ayaw lawlaw mga bay nagyang kutwa kang gugura-gura sa giyang kutwa kaileran sa adna mindud sa limo Allah SWT. Andan ni kiguro agyang kutwa-gura akadiraw mga bay ay naw ino kaming kaining ganati antunay miyang gulaw lagyang kaya mga wataka. Antunay miyang gulaw lami sa giyang kaya ganating kar kami. Na ayaso ano malakalmaut sang kutwa masa. Na tumindig peruman sa ikosirun sa romanira na gumiraw. Himbuat ano adam. Na di kanwa tigyan di guguro ka. Yang kaya tigyan. Amiyang gulaw la. Na di kanud na tigyan di pa maguragisa. Kaya patiro na kanar kanon, adi ako din naguman na kasumong sang kaya walay niyo. O di akan sa kanon palaya din nakakwaisan niya. Mga uri po na Allah SWT. Sumala kalamaut, nabatado din tigari, kadi din ng gina kasumong sa iko mga walay tan o di tanon niya na palaya marapit mga uri po na Allah. Miyatang kadiman to magatos ka porsinto na babaywata. Anta ka mga dato. Na palapaled ni mantok kataling mo malakalamot sa kapakapang gaganataan yan. Si ikong bata-bata, adi pa ka raw gaganata. Di makapatitigranuan sa kagagawi kadaundaw. Nakagiyap pa ka mas sumalakalamot at pakapatilat-talakan niya no to. Adi kanon yan, di tanon yan napakapamagilian sa dayon sa pakataman. O di tanon malimod si iko yung malakiyama, mga ori po ng Allah SWT. Giyuto iman to, nagyang kakyali mo di tanong awidakal sa giyang kay akang ganati tanong sa giyang kay dunia na panalamatan tanong sa Allah SWT sa ipu ni man to agawi na makasuporta isun derudupa sa kipagawid na akal sa giyang kaya katuwalin tanong ko kuburo kipagawid na akal sa giyang kaya kapag-imbestigaran tanong umungkar mga orip na Allah kipagawid na akal sa giyang kakaplalagatan sa muhsar. Kipagawid na akal sa giyang kutwa katindigatan sa iyong malakiyama mga urip na Allah SWT. Apalaya tanong diyang. Kipagawid na akal sa giyang kutwa katitay tanong sa sirat mga urip na Allah SWT. Talong giburabun. Mga urip na Allah. Giitito ipagawid na akal. Under dupa. Ipagawid na akal mga Darudo pa, sudah tuwa gusubay, anda manay kapakaligtas sila na dua katao si ikwapoy ko narakajanam. Ipagawid akal, darudo pa, anda manay kapakaligtas sa mga watairan, kuwapoy ko narakajanam. Giyuti kapatiro ako, sa giyang kaya, darapatan na benar ko may takakialimudan ng mga oripon Allah SWT na giyai ipinaka malay arga siko mga oras tanong sabab sa imanto na ay pagwitan no akal na anda man na igyang kaya may alamba pipiragawi pipiraulan pipiranagun sa giyang kaya mga umurtano na palayatan mo mausar sa suwa-suwat ko Allah SWT inaon ikapaditan wag ginawa tano kanabad ikapadi sa mga padataw ikapaditan sa mga watatano mga oripon Allah kaya tituwa kapadi na anda man na igyang kayo pa man nakatatagutan sa dunia na mambubugian tano so kapipia ginawa na anda man ay giyang kutwa kapipia ginawa tano sa giyang kaya dunia na midayon sa alawan na hari kiyama maana mipuna ko kubur tano na makadaya tanoron na sampay sa alawan na hari kiyama na mambugian tano sa surga wallah SWT giyang kaya mo Allah nagibu itamok ama pelututan sa along na hari kiamat. Gibu giyang kay agama. Sulangon taman ay awida kaltan. Sulangon taman na piya na benaran tano sa giyang kay dunia na palay din petelimbagak sa giyang kay dunia. Ugay na subus agama ipagunot rakatano ko kubur tano na sampay sa alongan hari kiamat. Giyutik kinakinangalan nagyang kaya agama na miyawida kalonderudupa. Kaipuon ko mga nabi, mga orip no Allah SWT, na sulangon no nabi, asyo purtaw mga derudupa iran na palapalay din successful.
palapalay din miya kapas agyang koto akini kini pagitaw niran nagusok yang gelbakairang kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Dataro Nabiullah Ibrahim alaihi salam na suporto karomanian Hajar agusto Sarah na ayam mala na sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya kaya pakapasagyang kay agama kaya langkap yan sagyang kay dunia nakagya may rumasay sa mga darudupayan ayam mala na su Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Sopman sa mga nabi apay sa mga darudupayan nadasiran na suporta na palapalaya siran din. Palapalaya din damak apa sagyang koto dakwairan. Dataro Nabiullah Lut alaihi salam. So Nabiullah Nuh alaihi salam. Na sabab sagyang koto ada kira nakasuporta o mga darudupairan. Nagyuto panikyapunan sa miya kataling umaso fitna udi na tiuba o Allah SWT. Giyuto mga oripun Allah SWT. Igiyang kayo pamakya, pamikiran niyo sa giyang kayo din di ka timo-timo. Apang tagsawi na kalukwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa kano'y tito niya makatuman ng mga tao. Sa kano'y tito ang pagkababayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kakagiyada kano panamada sa giyang kayo dunia na miniyawida akaliw sa giyang kayo agamo Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Na ayat itu kaya 10 tahun mga darudupayan ay mala na su Hajar mangorip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa oras na inibigay niyang ko Ibrahim. Su tamok na inibigay niyang ko Ibrahim. Suwata na inibigay niyang ko Ibrahim. Na miya pamikir o Hajar at tigyan na tigyan Khalilullah na pamanganig at tigyan sa wata. Kadatad makailay sa wata ta. Na miya mang ni sa wata. So, Nabiullah Ibrahim alayhi salam nabigan sa kaniyan sa wata. Wallah subhanahu wa ta'ala kamiyugat so Hajar. Taman sa inimbota so Ismail alayhi salam. Okay na so din so kinimbotan ko Nabiullah Ismail alayhi salam na pitiron wallah subhanahu wa ta'ala inibagay ka na piyanganing karakan ugid na ayamambu. Ama panggalabok ka na, so galabok ka na, galabok ka. Nagyanam pa na, karumang ka, gugiyang ka na, nawata ka, inibagay ka na ka, natawag na kasiran sa ka na nabalintad sa Makkah. Napun siran ito sa Palestine, na inuit yan siran si isa Makkah. Na kagiyang makumasiran sa Makkah, sang ka na nung biyangunan sa Masjidil Haram. Na did na tausa na kami, akari-mari mga kapay so mga padagang na disiyan sa pahugit kay pagkalikiran nagyang ka na nadarpa. Nasudin so kaya pakatali umayran sa giyang kanan na darpa na inibutadian ng suwata yan. Aso Ismail na patiliku din. Na patilukan din o Hajar panggirawa tigyan na hey tigyan Ibrahim na anda kaming ino kaming kaining ganati. Anda kasung na ba din di ipangalang kalang so Ibrahim alayhi salam. Taman sa miya katalo na ba din di ipangalang kalang so Ibrahim alayhi salam na kagi ikatalo. Na miya kagiraw ba din so Hajar. Hey tigyan Ibrahim Nau ba aya kakaganatin kar kami agugiyang kaya wata kagu paninimbota sa giyang kaya darpa adid na tauron. Da panganang kanon, da kinumamiron, na baka sugu Allah subhanahu wa ta'ala na di kaming kadin na pagkawanan. Kami sabar kami ko Allah subhanahu wa ta'ala, kakasyap kami Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumiya likudin din su Ibrahim alayhi salam. Mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay na benar ito, kung pinggal mo ko ito Ibrahim, na tantos kanya na kasasakitan na si iko kaya dalungiron na miya kata panay din ako Allah subhanahu wa ta'ala sagiyang kuto kaya ganatin yan nakuat ayan ang kinimbuataan na gusto karuman yan sagiyang kuto adarpa adin na bayran nun nagkakan bayran nun kinom o di na baan nami pangpadairan nun nata na miya kagiraw din ko Allah Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin gairi zar'in inda baytikal muharram Rabbana liyuqimus salat faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Tigyan na kadinanakan. Na inauna inibaga kakan. So pamilya ko, suwata akan nagusto karum ako sa giyang kaya darpa. Din na bayran nung nagkakan.
at tigyan. Si isagyang kaya kilid, ababangunan kwalaing ka suslaan at tigyan. Hiya Allah at tigyan. Inauna, giyang kaya biyaga ka nakangkiran, nabarakatang ka giyang kaya derpa, sa pakitindigan na ko na tigyan na susambayang. Baging kasiram pa na sa mga tao at tigyan. Mga tao may pagpapadairan. Hay tunak na tigyan na baging kasiram pa sa pagkakaniran. Ang sira na tigyan na makapanalamat. Giyuti si isang kutwa katatapanay. O Ibrahim alayhisalam na pangguro ko to si Ismail kapako na sudun so pendasalan niya na sa liwato na ayaw din na piyakang buatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ig. Agi ito so pembetuan taniman to sa Zamzam. Mangori pun Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa sukun so di kemping sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dinian di kemping so kalaw Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipagkayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Uban niya na makayata paladian, adikat tumanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuti so mga dator kitanong, aplalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala, na tatarimaan so dua iran. Giyuto mga uri Allah subhanahu wa ta'ala, isubay, ad na karumanian, aplalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala, na miyaguntong ito abay. Sabab sa kagiayap, lalayo na pangniyo mga dato, na ya Allah, rilaing kasugagan na tanak na pamilya ako. Ya Allah na, pakalibriyang kunara kadyahan na magyang kutwa dirudupa akan mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuto kon, sumabay, apasugunin na sumanga dirudupa iran sa kalalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna sila na makasulod ko surga Allah subhanahu wa ta'ala sa 500 rago. Giyuto mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, na yang kutwa kialalakaw Ibrahim alayhisalam, na kanabaw to kuruj at lugawi, kanabaw patupulugawi, kanabaw patulan, kaso mga nabi, dataro Ibrahim alayhisalam, nagyang ko to kaya sugun Allah subhanahu wa ta'ala, nagyang ko to kaya lalakaw niya na din yan dikikampingan ako Allah subhanahu wa ta'ala, na di dinapakan dudu peruman na kuwata yan, nagusto karuman yan, taman sa di, na makakuha sa idin, o din amra puno ko Allah subhanahu wa ta'ala. Siya din ang kumiyak pipira lagun, na miya pamikirin na tigin na, anto na mga tigin ni miyang gululo, at akan nagusto karumak, ay nibaga ka sa kuto miya karimari mga darapa anto na mga di miyang gululay na miya pamikirian at manisiga di sama ka ugida ka na bo tumbeling ugigibo ka panisiga diyan ka amad na ka na tiyan anto na miyang gululay uyag-uyag siram pa na anta ka diya tiyan napakagaan ng taas ko kapupakataling umanian sama ka na kaya sa salakaw nakakagiyang malang kaw niya na maka na maya kada ka latawro nagu Miyay na yung panana po pumanugaig na tigi na mata ang beso Allah subhanahu wa ta'ala kakisa na ang beso pangganatan tao na pamilya ta. Giyuto'y pagkiguro kay Ibrahim alayhisalam. Inautigin Allah. Panalamatan na kayo sa kakasubeso lang na piyangan niya kanarkanadang kadindere no ng mga pamilya ko. Naso din so kaya tantaw ng mabuhay jira pagpakataling uma. So Ibrahim alayhisalam napagkalaw din ng jahajira pagpakagiraw marhaban ya Ibrahim. Napagkalaw din no Hajar. Nakagya makasuputasiran mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Napagpakagiraw din sa Hajar ay tigyan Ibrahim. Natapad ka at tigyan nakaswata at tigyan na tantod na mapay para sa wata. Miya kalimalimuga sa tigyan na bagwa mama. Na miya kagiraw sa Ibrahim ay tigyan Hajar na prilay ako ni wat tigyan. Kakanabaaya minis sagadakan sina ba ko siya Allah subhanahu wa ta'ala pambalingan ako kanong. Kagya buat tigyan na kaya parik sa kwanto na imang gugulaw na niyo. Uyag-uyag kino pa na anta ka diya tigin na tigu Hajar ay tigin Ibrahim asarat tigin na makatapad ka na kung ka babukar kay suwata ka na tigu Ibrahim adako pa na tigin makakuha sa idin ko Allah subhanahu wa ta'ala ay abu miyakol o Hajar na kaya pamurawasan yan sa mga ay o Ibrahim alayhisalam na patalikod pa na peruman si Ibrahim alayhisalam si sagyang ko to pamadin yan di kandala ka mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na ipapangandagan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala sawab sa miyaylay aso mga nabi niyan so pasugo niya na pantag sagyang kuto akapapiyaga ko kalayan kapapiyaga si sagyang kuto at turuan niyan anda man ay so mga tao mga pagtao na di sila na mataridadag sa isang giyang kaya dunia na sumanga urip niyan sumanga nabi niyan na di na nuto di matumag yung kutwagal baka di sumanga pamilya niyan. Giyuto mambuhi sumanga labi niyan. Na di niyan di pangandang si iku mga malaikat mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Si sagyang kutwa kaya bulo-bulo niyan. Ka kutwa
Suwata yan na minikarangan din sa miyakala, mga 10 ragunay didiyan, nabigan sa idino Allah subhanahu wa ta'ala sa makambalingan sa Makkah. Na seko kaya pakambalingan yan mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala, na seko kiyati, malo miya bulu-bulu, miya kapipirola nagyang kota kaya pakauman yan sa walay. Natantod na miya guman nagyang kota bubayayan seko Ismail alayhisalam. Sabab sa giyang kutas kaniya na miya ka minitulod na damakatiya sa watayan na tanto niyan ang pagkabubayan na giyang kuto watayan. So din so kailayon wallah subhanahu wa ta'ala so puso o Khalilullah so puso Ibrahim alayhisalam na minisangyo na giyang kuto bubaya sa kambubuata. Apa yang mambusu Hajar na miya guman na giyang kuto pamadinian di katiya watayan sa giyang kuto kailayon yan sa miya kaumapansiyama yan. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala na dinian manikiyog. Di manay pagyug Allah subhanahu wa ta'ala. Basta mga puso tanong. Na baadam pa na miririmbang ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na surin so kailan niya na ko Ibrahim. Amin isisip ko puso yan na sumabay ako kang bubuata. Natigyan ko Ibrahim. Hey Ibrahim! Nasumbali ang kawata akanan. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. So pag ganero na kaya titagin na pa Ibrahim alayhisalam na minikurot. Na piyoko niya na so Hajar. Na inisumbago no Hajar na tiyan na Ibrahim na pamugo ko sa saitan, kasambaran na saitan. Dapman na matiya kaya pakaturugian na miyak ang buhat apman nakapititagin na piyang mampuruman. Agyang ko to kapasugo no Allah subhanahu wa ta'ala sa kasumbalian niyang kwatayan. Napakagaan ng tamang orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Aso ikatlo niya nun, datagin na nakagiyam ang buhat na piyoko niyan din ang piyaso karoman yan. Sa tiyan na hey Hajar na paganaw ka, kagyang kaya di ka na tiyan di katitagi na baka pisugura ka ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanabay niya tigyan at tagi na kanabay niya tigyan matag sambara sa itan o di na tagi na pan katitut-titud na ya kabayo Allah subhanahu wa ta'ala swat akan na pagisumbalian rakan mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala he tigyan Hajar na anto na ilalago ka na miyaga ka sa kuno Hajar so Ibrahim apapakagiraw he tigyan Ibrahim ay aman at tigyan na kinimbala na karakan at tigyan o kakakarumaing karakan. Nalangon taman at tigyan na pinikinggan na bukarakaw Allah na miya sabar ka na miya pantangakan. So din ka dila ka at tigyan na miya pantangakan. So karirim pisir kita kulangon taman at tigyan na miya pantangakan. Upmano tigyan o giyang kaya darwaron na watatay ni bagay niya na kata. Nabaya ka ba iyang manatigyan na kuan yan na kita sa pakaw kita niyang panatigyan sa tanto. Ama sakit ako ginawa ta sa kakuan niya nun. Hey, tigyan Ibrahim. Tadi ang karakan na tigyan, pagisian kasakan na tigyan na misubar ako at tigyan. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Pakagaan ng takakagiya mapita. Agiya mapita. Adi, gita-gita so Ismail at tanto ang pagkabubaya. Dasara, gakasay na yan si Amayan na pangangarkan yan. Nabado na pupakaguro ako sa Ibrahim alayhisalam. Kagiyang may layo Ismail alayhisalam, apagpakaguro ko si Ibrahim alayhisalam. Namiya kagiraw si Ismail, hey, ama ko at tigyan. Ino kariyat tigyan na pangguro ko. Naman ariyat tigyan, nakamagaan ako din makal ariyat tigyan, ama. Naiman to at tigyan. Nakudasan akong kamanariyat tigyan. So lang ko nagalabag ka nagkasuporta ko sa kaw nakiyat tigyan, nakiyama, na ino kay ni pangguro kakagiyang pakala ko. Namiyaga ka sa kumbad ni Ibrahim, namiyakal akapagpakaguro kiyan. Na piyangar ka naman po Ismail pagpakagiro, hey ama na tiruang ka na kan. Ubad namin papanad sa pamikiran ka. Kasa ka na tingin na rin para duwa ko at tingin sa katubang niya ka na ka. Namiyaga ka sa pamano Ibrahim na pagpakagiro. Ya bunaya inni ara fil manam anni adbahuk fanzur mada tara. Hey, tingyan ni karitang ko. Iman tuwa tingyan na miya ko kita sa tagin ng panak na tingyan. Apasumbali inakan sa kaatigyan. Antunay pandapat ako na tingyan ni karitang ko. Antunay mo sawer karakan. Allah Akbar. Na miyaga ka sa kanyan. Miyaga ka sa kanyan no Ismail. Kakagis kanyan na nabian mambuy lahamon. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Na iya minisambagyan kaya maya napagpakagiraw. Ya abati if'al ma tu'mar
satajiduni insyaallahu minas sabirin. Hetiyan amakulay, tingkad na pagkuhan na ginawa ko sa suguan na rakaw Allah ng gulalan na ka. Ubaya suguan yan raka na pakisumbali ako niyan na raka ng gulalan na ka na kaya tigyan na ma. Kaya insya Allah nagkasabarak na kaya tigyan na makulay. Miyaga ka sa Ismail. Hetiyan ama. Kagiyatigyan nagsumbaliin akong kanaya panganin narkatigyan nagarangang kapiyapya so kampila na kaakaanak na tigyan di kagdam. Allahu Akbar. Tigyan ama panginsa na angkor ka tigyan akagiyatigyan na bakong kadanay kasumbali at tigyan na panginsa na angkor ka tigyan na suwinaak na tigyan na panginuntulan na kakwalungan na kaw na tigyan. Tigyan na ma prinsa na ang korka tigyan na igiraan na di siding kita mga watasang kaya pantagawalayaw inaakad na pasya pa rin kasiran ka na kung yan di pagkatadmi. So hajar mga waripun Allah. So pagarin niyo hajar akar mo Ibrahim na panggatanan. Sagyang kutwa di kambitera yung bata mga waripun Allah subhanahu wa ta'ala. Mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala na sumiyong din sa Mina, sumiya ka panay hajir kano na miya kasungsi sa Mina na paganayawitan yan na sa Jemratul Sugro tumiyang galin sirang o Jemratul Aqaba na Jemratul Usta si Kulambang Ator na pembudi kon sira ng mga iblis sa pangiro sira na Ibrahim na sambarag yan na sa itan ano man ay kasumbali nga sa kaya darwaro na taka iya ko masinang o Jumratul Kubra mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala na kiyapatan sa kanya din Ismail alayhi salam na pagpakagiro hetiya nama din ka kaya tigyan na pandilya din ka ditatali ka tigyan na susuguan na ka Allah sumbali akong ganda kaya tigyan nama na miniga din so Ismail alayhi salam sa pagpakagiro, tigyan na makulay. Na di akong katigyan. Didingil ka tigyan na sa kisugod na kaon sa giyang ka na napadang ka. Kamay kukuha na tigyan. Na kaya pansiran ka sa ranon na si Irakan na kasudiyang katigyan o Allah. Mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Na sudin sukin ibetad nun. O Ibrahim alayhisalam ako padang yan si ko. O Bakrong o Ismail alayhisalam na miya kaplalis sa mga malaikat at pagpakagiro. Sira niya Allah. Ilang ka man swata. O Ibrahim, kay manto na, ipragayan din ako agamang ka. Na miya kagiraw so Allah. Ilayan niyo so Khalilullah. Ilayan niyo sorry, panagal. Apantag ako kanina rakan di ka suwaswata. Nada niya napakaalang at tigyan. So babayan, si kukang bubo at atiyan. Hay mga malaikat akan, nasa kaseniyo si Ibrahim at ito ka na ginaway. At tanto sa kanya na di mangungunutan rakan at tigyan. Yuto mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ko to, amiyang kulawla, na inapya ka saksi Allah subhanahu wa ta'ala na sa mga malaikat. Asabab ko kele, Allah subhanahu wa ta'ala, sa apay suwata o Ibrahim alayhis salam na impragaya na si kwa mo Allah subhanahu wa ta'ala, na inaprobo man Allah subhanahu wa ta'ala sa dua, o Ibrahim alayhis salam, asulangon ng buwatan yan, na palapalayaw na makambuat asulangon na nabi, agi ito susugun Allah subhanahu wa ta'ala, pakaawid niyan sa isagyang kayagamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ko to, kapag isombali niya nun, na piyaksiguyan na sa mga malaikat sa kumwasiran sa kibas, ay sanggar kulig o Ismail alayhis salam. Kaknaba, tigwala subhanahu wa ta'ala. Giyang ko to kapag isombali niya nun, naknabaya pikisombali yan na swatayan. Kaya pinikisombali Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim alayhis salam, na sumabay ako kang bubuata. Adi niya naman sambi ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Kagyuto kon, igiyang ko to akeler ko Allah subhanahu wa ta'ala, na so Ibrahim alayhis salam, na langon no nabi, na pala si idin na miya kambuat si kumbuatan no Ibrahim alayhis salam. Yuto kon mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala, o kono manggulo na tanong mabuhay, aso mga darudupayo na masuyo, o kang galubog ako agamo Allah subhanahu wa ta'ala, na yang garanturan Allah subhanahu wa ta'ala ko pamilya niyo, na pito apidiyo na palaya din ang garanturan Allah subhanahu wa ta'ala, apalaya niyan din siya pansang kaya dunia, apaka pambaloy niyan siram pa na mga salih si sagyang kaya dunia, mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala.
Gyuto iyang kay adi ikang galabakasan kay agama na iya kapapakaapasyan na di ikasurugan no dato agus mga bay. Di ikasurugan no mga dato agus mga bay. Kami ang tutun ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naya kaya pakapa so dawa o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siuportas kaniya no Khadijah. Siuportas kaniya no Khadijah bintu Khalid radhiyallahu anha. Ito inshallah ta'ala na kinakinanglan na sumanga dator kita no. Na gusto mga bayar kita no napalapalay sinan din makanggalabak si ikwag mo Allah subhanahu wa ta'ala. Inaw na panggaganatatan si sagyang kay dunya. So kung sumanga bay na kanabay abuwa galabakiran na baso katin diri walay. Kanabay abuwa galabakiran na so karita na kumangwata. Kanabay abuwa galabakiran na so kapaninindaan. Kami kalalasiran mambuisangan kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala. Paganayro na sa mga bay si kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala na so tarutok pa kapangungunutan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tarutok. Sulang na pagkanagiran akatero Allah subhanahu wa ta'ala na palapalayaran din ang paperatian. Ikadua, nagyang ko to amabaloy so ginawairan. Gyang ko to kipatindigniran si iku mga wakto. Si iku wakto niyan. Andi ka nagakubang na apian to na idiran ding galabakan na manggalabakiran daan niran daan na manggalabak so di ka kitindigniran ko sambayang nagubo mitaro sang ko to galabakan sa walay. Giyuto ko ni sa nga mga bay. Ikadua galubok ko mga bay. Nagyang ko to mapadesiran adi pudi-pudi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Igira ko na may kasumbayang siran sa subuh. Agira may kasumbayang siran sa asar. Na ipatab sa bikiran sa subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar sa magatos. Kaya ko nabalasay. Nasa din sa pagkatasbik si sa magatos uman salungan mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa alungan na hari kiyaman as kaniyang kuni pinakamatay diro akaadin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ko to akitasbikan udi nakasalawat ko nabitano sa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sa makamagatos na umang ko ni sa timana salawat tanong ko nabitano napupagi salawatan tanong mamunabita o Allah subhanahu wa ta'ala gusto mga malaikat yan sa makasapulo agyan na ni pitiman na nabulong kaayaman na o salawat na ya Allah buging ka sa kalilintad di sunabiyam ya gusto pamilya niyan na pakisambag ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala sa makasapulo si ko mga malaikat yan sa panggiraw sira na ya Allah buging ka sa kalilintad agyang ka sumialot ko nabing ka agusto mga pamilyera andi so Allah subhanahu wa ta'ala labagantan niyan sa kalilintad na tamang ko mga panyakit sa giyang kaya dunia na kada mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo nagyang ko to aditan di kapag istighfar kapag istighfariwa mga bayi sa makamagatos si ko kapakasumbang iyo sa subo kapakasumbang iyo sa asar na aya ko na abalasanan na api ako na ayad na kalaamian dusang ka na dataro di diuragat na iprilar ko Allah subhanahu wa ta'ala na ikadua na pelubul-bulubud no Allah subhanahu wa ta'ala so kawiyag-wiyag si sagyang kay dunia ikatano na persikiyang kano Allah subhanahu wa ta'ala anderudupa sa dinyo kakiramang magitong mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo ikapat agalabak o mga bay nagyang ko to lalayo nira nakapambatiya sa Quran ako mga walayran lalayo nira nakapambatiya sa Quran kaso ko naswalaya pambatiyan sa Quran na pambalingan ng mga malaikat na pagawaon sa mga iblis. Ikalima ikanam agalabak o mga bay nagyang ko to diiran di kapanam so ibadayran na gusto jikriran yung ko to adiran di ka panambayang sa mga nawafil, mga sunnat. Bilaboro nagyang ko to salatut tahajud. Gira kaya rami ganagawi. Adita no di pala pada dito ko Allah subhanahu wa ta'ala ginata na inaw ya Allah. Miyadusa ko sa giyang kaya miya kapipira puluragun. Ugay di manto ya Allah nasyabut takan. Apagan dudakor ka na. Petubat na ka sukap kasawa ya ka na kuwawrata ka. Ya Allah. Dia kung kapag pedako mga tao ay tinakaw na sukya sawaya ka na kuwawrata ka. Ya Allah iman to ya Allah na pernah nanguran akor ka nagusang ko pakor ka ya Allah sakon sa tawa tubat si ko Allah subhanahu wa ta'ala si ko din yang panak kandu di salimu Allah subhanahu wa ta'ala na so Allah subhanahu wa ta'ala na pitiruyan din sa Quran la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an di kanu kedai sa pangina makulimu Allah subhanahu wa ta'ala kaso kaden den dusa na iprila Allah subhanahu wa ta'ala ikapito ko nagalubok ko mga bay
na so kapapangandawiran si ko mga watairan. So kapapangandawiran si ko mga watairan. So kapambati sa Quran. Pangdoon siran sa kabati ako mga hadis. Papangandoon siran ako kipaginitaw na ko hadis o di na kipaginitaw na ko sunang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay akong ubayad na manggalubag tanong na sumanga watatanong na aya mapakinggalubag tanong kina na mapakalangang tanong siran sa Quran. Kaso konso, dua balalo kas pambuata sa piyakalangag sa Quran na sa ikon sa alawan na hari kiyama, napakapasang ka din siran ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sangka da mas matihe adi sualungan. Nagupa ka panditaran siram pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sanditar na malay arga di sa dunia. Nasipan sa giyang ko to di pa nakapungukom Allah subhanahu wa ta'ala nasugo niyan sira na tiyan na dua katawalo kasang kai amya kalangag ko kitabakan nasunod ka no dung ko surga nakatan so pintuan no naraka na ilay kanoron ko 10 kataw ko mga pamilya niyo amya ka naraka miya tanggadaw pa ka naraka napakaunutan niyo ko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuto inshallah ta'ala na giyang kaya kawalwa galabak yung mga bay nagyuto so kapasugo niyo kung mga darudo pa iyo sa kapruma sa iran sa ikwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala kasadin sa tao sadin sa bay aya darudo pa yan nagyang kotwa di imruma sa ikwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala nakuna sirang ko na makasulod ko surga Allah subhanahu wa ta'ala sa 500 ragun nagupembaloy sirang panabaya labi ko surga Allah subhanahu wa ta'ala kaaya kaida Allah subhanahu wa ta'ala na aya baya labi ko surga Allah subhanahu wa ta'ala na sumanga baya pun si sagyang kaya dunia kaiman to abaya labi ko surga na so Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha apun sang kaya dunia Agus Fatima bintu Muhammad watau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apun sang kaya dunia Agus Maryam inaw Isa alaihi salam apun sang kaya dunia so Asya karoma Firaun la'natullah alaihi apun si sagyang kaya dunia mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala na palapalaya siran baya labi ko surga na upambuo sa mga bay na ayam ang galabukiran sagyang kaya lambo umuriran nagyang kutwa kang galabak ako agama agumi pagpadairan sa mga darudo perang ko di kang galabak ako agama na pambaloy sira na mambu baya labi ko surga Allah subhanahu wa ta'ala asan sisan so tituniyo ay pagkasigi da akalokason gusto langon taman na ndudun sagyang kanana surga Allah subhanahu wa ta'ala nagudi kanu din pagkasagad sa kapatay peruman kadayon sa pakataman na ron so kapipi aginawa nagusto kalilintan nagusto kada areo-reo ginawa sagyang kanana surga Allah subhanahu wa ta'ala giyuti inshallah ta'ala nagyang kayo pamakia pakambabarat mga tanong na usaron tanong agyang kayo pama amya nagtanong agyang kaya mga oras tanong na pantagabuhay sa kapasuaswatak Allah subhanahu wa ta'ala kadidin sumala nagyang kaya dunia ng ganatan tanong sa mga tamong tanong ng ganatan tanong sa mga pamilya tanong na panggaganatan tanong kaya titu ay nga tanong nagyang kutwa kubur tanong ay titu pagandudan tanong na soyo mo kiyama nagyan na ni pagwida akal mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala sa inshallah ta'ala na puong ano sagyang kaya ditan di kang galbakasang kaya agama ad na mga taalim sa isang kaya marawi datara markas si sa bandara ingod na ukatrangi kanoron na pagating kanoron umandiam at sa inshallah ta'ala na ayamala na paniatin niyo padekano pa na makalalakaw sa lalang ko Allah subhanahu wa ta'ala sa inshallah ta'ala na dua tanong amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد اللهم صل وسلم على نبينا ورسولنا محمد. Ya Allah, Ya Allah, kati kami ya Allah, tumatapnay kami reka ya Allah, pantagbo ya Allah, kapupang mga ni Amerika sarila,
Katawa nami ya Allah, siabot kami adik kami tang tu pagati sang kaya dunia kapag duduk kami rekabu ya Allah. Ya na ipakai ami sakaya Allah. Ya Allah kamaga ang kami rekadi na mendud nami kay kita kami yang gelebo kami kuwaga mangka ya Allah. Hey Tuhan nami amalay gagaw. Relay kaming kaya Allah. Di kaming kapasin ng pakikuwaisan yawa kumalakal maut. Sarilay kaming kapasin ya Allah. Ay amalaya na pag di na mirkarila ya Allah na sumiyaw na miyaw riyamian dusami. Ya Allah, uba kaming kaprilain na padang kau na sumanga darudupami ya Allah. Paninamir kaya Allah. Ding kakira na tinaan ubaad ni Allah. Miya sugu kira na kadusta na kaya Allah. Mga lalamagasiran ni Allah. Ubayran ng kiyasawa ng sumanga aurat tira ni Allah. Rilaan na kakira ni Allah. Rilaan na kakira ni Allah ka naman mga lalamagasiran ni Allah. Ya Allah turuang kasiran badan ni Allah. Turuang kasiran ni Allah. Wasamawatami ya Allah. Pamakapagpada kaming kakusurga ka. Di kaming kapakapambela-belaga ya Allah. Sa timu-timu kaming kabuko surga ka ya Rabbal Alamin. Ya Allah panganinamir ka ya Allah. Sumbala alo ka sami. Babulabaw sumay nami. Sumay nami Allah. Miya rumasir kami ya Allah. Rilay kasiran ya Allah. Sumanga amami ya Rabbal Alamin. Sumanga panugungan ami ya Allah. Sumanga mga amami ya datu. Sumanga inami ya bai ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah suka dan umat tu Nabi kami ya Allah. Darilai ka ya Allah. Rilai kaming ka ya Allah. Rilai kaming ka ya Allah. Ya Allah ya Allah. Pelebul-lebul doang kar kami ya Allah susah karatal maut. Ya Allah susah karatal maut ya Allah dan dia biar dan kegagal ya Allah. Ya Allah. Ya Allah so investigar ko kubur ya Allah. Dia bidik kero milay sunak kira usumungkar ya Allah. Tanto malibut ako sa kubur ya Allah. Baluyang ka surumbiyo surga sukur kuburam ya Allah. Ito na miya malay gagawan. Taon nun ikaguro ka namin sa kabuman ya Allah. Ya Allah. Ya Allah sumanga muriyat tawami ya Allah. Muriyat tawami ya Allah. Pwede na kaya Allah bali ang kasira na mga muriyat tawa salih. Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Malay gagaw na kami ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Siku kapag ikuwain kar kami sa niyawa kumalakal maut. Pakisabot na kar kami suingaran ka.